Ecche ole ami mondiro ham gurilli. Igun ole Mahabodhi Residential School-o sattrogun. Tarayo ecche punyo hamadon. Ei mondiro sero palla ani goda ami hajer. Ejette helle ole songodan age, sombare, ecche ole robibar, senotte ecche ami hajer. Te helle bhanteun hoja jebong Demagirittun, Sumonjyoti bhante dagire hoja jene je, te helle songodano function-no pelebonge ai. Ecche songodano function pelebatte ami ecche mondiro sero pallani seni bekkani aro poriskar gurir. Emne do je poriskar guri raga jaini. Tobuyo aro settun bej dole poriskar guri ragele gomme ai. Igun olode mondiro area agonde, phul gacchun, phulun ekdom dol agon. Te milegune bidiredi hi nang hoide jeni magorobo jal seni tara goda hajadon, goran suri peladon, mondiro desona holan. Ek dagi phulun hi nang hoide hajadon. Se phulun goda hajinei hajei hi nang hoide te aro poriskar gurinei aro Buddho hattano hai seni goda bujei thobonge ai se phulo toppun. Ecche so. Hakke hi nang hoide magorobo accho bani guna hi nang hoide goda hajor guri urai ton magorokkune. Bhante te preparation gorer dhormo lecture-otte. Sob somoi ene bhantere monot pore, sob somoi boi gadi gadi thai dhormo desona, dhormo desona ani sob somoi preparation gore, gurogunore hengeri dibo ba adamme parallere hengeri dibo. Buddho boyo goda haja or. Esi seni bekkani aro dole guri poriskar gora or. Sigon sigon dangor dangor Buddho murti hi nang hoide sagor oyon. Dak baine prai dan goron, gabuccheyo dan goron ene. Ibe ole Mahabodhi Bangalore-ottun di padeyonne ai, ei dangor Buddhobo gelle bojor. Eto hi nang hoide mono hujiye punyo hamebar sujug pan, gurogunoreyo bohut gom lage. Ecche mile ho morot ho. Tara ekdom hi nang hoide enikken hamot sohojogita goron aro ujon. Ibe olode bhante room-ot hi nang hoide. Bhante dagi gorba bhante ebakkene lai. Iyeni goda hi nang hoide bichonani aro sor guri de jar. Igun class 10-o satro. Ek dagi suri pelei dedon. Esi ek dagi bichonani sor sor guri thoi dedon. Bojor baine satro une bohut punyo bak pan mone gorong. Ei hamani golle mane bo obossoi hi nang hoide punyo oi je. Iben ole barandattun hi nang hoide se jarani ai, mondiro ase pase se jarani. Iyen ole bathroom-ot hi nang hoide ekkore pani tap lagey de oye. Se gadede room-ot hi nang hoide bhantebo osubide no oi para. Sibe hiyong guro bhante room-o ai de. Ekdom utsaho gurinei hi nang hoide bekkune dole dale punyo haman ene gurogune. Iyen olode uguredi aro ekkala step nibar age. Mondirano mulle je tomare degelung, siyen olode mondirano salanot ye iben. Iben olode mondirano salan ai. Sindi aro ek step nibar age. Bekkune gom thakko.